shoes po. Tsaka, Tsaka, dito ka, sa ganito. damit po. Anong damit? Madamit na po sa Tsaka, ano pa? Kylie, short? short. Gusto mo ba yung shoes mo? Apa. Gusto? Apa. Sabi ko kay Lola, Mama, chup-chup. Wow, may flying kiss pa. I love you. I love you. I love you, Lola. I love you, Lola. Love you, Lola. Ako mo. Dali. Kylie. Love. Ay, hindi ka na bibili ng, bike. Sabi mo, love you, Lola. Love you, Lola. Love you, Lola. Love you, Lola. Lolo pa. Sino pa, Lolo pa? Lola, baby. Mama, chup-chup. Mama, chuk-chuk. Patingin mo shoes mo. Patingin mo ulit. Mami, kila-kila kay. Thank you.